Mukundimvako, chisomo chigwere nonsenu, chifukwa zatheka kuti tikhoza kukhalanso limodzi ngakhale pa mphepo, pa wireless ngati pano. Titalepherana mwina ku mipingo, titalepherana ku msewuko, sitinaonane, sitinagwirane mafoni, mwina network zinavuta, koma Mulungu wapanga njirabe ina yoti tikhoza kukhalira nanso pamodzi, kumva ndi kuzukuta mawu a Mulungu akuti chani nthawi ino yosausa. Muli bwanji kumeneko? Muli bwanji, amayi? Inenso ndili bwino, Ambuye akudaliseni. Ndimalankhula pena kuti kofunika tonthufe tizipemphererana, osamangomveserana, osamangolalikira osapempherera olalikidwawo, komanso osapempherera wolalikirayo, chifukwa ndi ntchito yayikulu, ndi nkhondo yayikulu imene tikuchitayi. Chifukwa chake Yesu anasankha kufa. Akadakhala wina kuti adafuna manyado chabe, anali nzambiri zimene akadasankha kuti iye akhale, koma anasankha imfa kuti zikhale zolemerera. Munthu akamati watembenuka mtima, azidziwika kuti watembenuka mtima. Sikusintha kongosintha kusintha chalichi, koma kuwazidwa, kusambisidwa, kuwazidwa ndi mwazi wa Khristu Yesu. Chifukwa chake lero ndinafuna kuti tilingalirepo nthawi imene talowayi yoopsa ya Easter, yokumbukira kumwa kufa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Makamaka kodi zimatanthauzanji? Zimapindula chani ku miyoyo yathu? Kodi zikutithandiza chani? Komanso nafika ndi mfundo yakuti kodi nanga mwazi wa Yesu unakhesedwawo, ukutchulidwatchulidwawo, umatithandiza chani? Izi tinafuna tilingalirenso nsabata ino, makamaka polingalira mwazi wa Yesu ukugwira ntchito yanji kwa wanthu. Koma chimodzi dziwani izi: mwazi wa Yesu, tisanawerenge vesiyo, ndi chipolopolo chosiriza cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Satana ali nzipolopolo zake zimene akugwiritsa ntchito ku anthufe kuti tife, tiwonongeke, atibere, akatisokoneze. Naye Mulungu, kapena kuti Yesu, ali mchipolopolo chake chimodzi chimene chikaponyedwa dziko lapansi limamva. Nafuna mwazi umenewo utilankhule lero masana wano. Tipemphere. Mulungu, siku lanu labwino, munthu wanu ine komanso awo ndi anthu anu, nthawi ndi yanu, tilankhuleni tikumva, Baba, mdzina la Khristu Yesu wamoyo, amen. Ndiyambe ndi Exodo chapter 12, verse yake ya 13: "Ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mukhalamo. Pamene ndiona mwaziwo, ndidzapitiratu ine, ndidzapitiratu inu, ndipo sipadzakhala mliri wakukuwonongani pakukantha ine dziko la Igupto." Haleluya! Nafuna tilankhule nkhani ya mwazi. Nkhani ya mwazi ndi imene pano tawandikira nthawi ino ambiri pamene tikulingalira za Easter, Good Friday, ndi kumene kunakhesedwa mwazi umene sitidziwa. Tikamakumbukira, tikamavina, tikamasangalala kukhala mtchuthi chathu, kuti timakhalapo pasi kulingalirako za mwazi wa Yesu Khristu, mmene pena kwa Kolose chapter 3 akunena kuti ngati munasambisidwa, ngati munatembenuka mtima, ngati ndinu ana a Mulungu, lingalirani zakumwamba. Kodi siku lina mudakhalapo pansi kulingalira za mwazi wa Yesu, kuti ndi munthu mmodzi yekha dziko lonse lapansi, kumwamba ndi pansi pano, anavomereza mwazi wake utunthuzidwe, utchulidwe moyipa, utonzedwe? Ndikulingaliranso kuti cholinga chake chinali chani? Tsono pano tikuwerenga ntchito yake ya mwaziwo. Pa vesi ya 13 akunena kuti, "Ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mukhalamo." Mwazi umene ndikukamba pano si wa nkhosa, si wa ng'ombe. Koma tifuna tikambe mwazi wa Yesu, chifukwa ndi winanso amene anazipereka nsembe kukhesa mwazi, ndakuti ntchito yake mwaziwo udzakhala chizindikiro. Moti pano pamene tikuyembekezera kukhala mu Good Friday, tikuyembekezera mwazi wotikhalira ife chizindikiro, kotero kuti kulibe munthu amene akhale Mkhirisitu wa tchalichi yanji wovomerezeka, kaya akudya samadya mgonero, kaya avala mkanjo savala, koma ngati mwazi wa Yesu alibe, oh, pamenepo tupaterera. Simono chochitira mwazi chiyani? Pena pake nimalingalira kuti Ambuye Yesu pobwera anabwera ku nkhondo kuzalimbana ndi Satana mdierekezi, atiwombole ife. Ndipo Satana nayenso adakonzeka, tilimbana tione. Nchifukwa chake mukuona kuti Yesu anayamba kuvutika ngakhale ali m'mimba mwa amayi wake, anazunzika, adanenedwa, adatani, mpaka mwana kubadwa. Chimene chimapweteka kwambiri, chimene Satana amamzunzira Yesu, kunali kumulesa kuti asafe, asakafike pa mtanda, ifo pamene panali kusiriza kwa ntchito ya munthu. Ndi Satana amayesa kuchinjiriza, kaya ena amadziwa, koma iye amadziwa kuti ndikufuna asaukhudze mtandawo, chifukwa mtandawo ndiye masiriziro a chiwonongeko chathu chonse. Ndiye ndimayiona nkhope imene, nkhondo imeneyi m'masomphenya, kuona kuti Ambuye ali nzipolopolo zake, Satana nayenso ali nzipolopolo zake. Ndiye amaponya muja amachitira Eliya ali kulankhula ndi aneneri a Baala kuti pempherani kwambiri, pempherani kwambiri, mwina akugona wachokapo. Mpikisano umenewu ndimauonanso Ambuye ndi Satana mdierekezi, kuti Satana ali ndi mulu wa zida zimene akugwiritsa ntchito kuti dziko lapansi lisakalowe ku mparadizo, komanso Yesu ali nzida zimene ali nazo nayenso, akuti na munthu wolengedwa ndi ine nasambisidwa ndi mwazi akupita ku mparadizo. Pali nkhondotu. Tere panopo chimene chachitika tsopano, chikuchitika pano, ndikumasulireni Easter yathuyi. Chimene chikuchitika, akumaliza, ndekuti Satana wapanga mbali yake, wazunza wanthu, wamwesa wanthu mowa, wachitisa wanthu ziwerewere, wabesa wanthu, waphesa wanthu, watani. Ndiye akulowa bwana wamkulu, bwana wa mabwana, Yesu, akuti ineyo nkayese simalephera. Analepheradi, alephera kumwesa wanthu mowa kuti mwina dziko lithera pamenepo, kuyesesa kwakwatisa mitala zakanika. Yesu akubwera liwu limodzi, mwazi wanga udzagonjetsa china chilichonse, nukhazikisidwa chizindikiro chakuti ngakhale pamene nkhondo ifika, mavuto afika, imfa ifika, ikangoona mwazi wa Yesu ikhala pansi. Nnafuna muidziwe Easter ya 22 inoyo siyoti yongopita mkamwe mgonero kutchalichi, kapena kungoti tikhale ndi makwaya, kaya tikhale ndi chani. Aa, ndi njira ina yakuti Yesu wanyamuka kosiriza, atatopa nazo zochita za Satana, nanena lero ndikukamaliza. Lero akumaliza ntchito. Amaliza bwanji? Chipolopolo cha Yesu ndi mwazi, haleluya, umene lero Satana alibe mwaziwo. Mwazi Satana alibe, ali nawo ndi oti adapasidwa ndi Mulungu akhale ndi moyo iyeyo, koma ukangophwa ukadonthamo m'maliro. Ali amene ali mwazi wa moyo ndi Yesu. Tumvana kaya? Nchifukwa chachi pali kusiyana, komanso kuti nkhondo imeneyi chachidziwikire kuti akuwina ndi Yesu, chifukwa mwazi wakewo palibe ali nawo. Mabuddhism kaya ndani, mashehe ndani, alibe. Onse adapeza mwaziwo kwa Mulungu. Ndiye Mulungu watenga mwazi upasa mwana wake uwu akubwera nawo tsopano kuzaumwaza ku dziko lapansi kuti muone mphamvu yake yopulumusira vanthu. Haleluya! Tere ndife odala, tili ndi Yesu amene ali mchida choopsa kwa basi. The blood of Jesus Christ ndi okhawo umene uli ndi mphamvu yochosa zonse. Sino ndinafuna kuti poyamba tilingalire mofulumira mwazi umenewu. Tiye tiwerenge vesi ya 13 kawiri. "Ndipo mwaziwo udzakhala chizindikiro kwa inu pa nyumba zimene mukhalamo. Pamene ndiona mwaziwo, ndidzapitirira inu." Mwaona ntchito ya mwazi? Mwazi ulipo, Satana ali nawo wake, koma sukutamandidwa mmene utamandidwira mwazi wa Khristu Yesu. Akuti, "Ndikazaona mwazi wopakidwa pa ziphuthu zanu, pa madoors anu, doorposts anu, ndikazaziona ine, nkhondo imeneyi tizadusa," chifukwa pali chinthu china cha mtengo wapatali, mwazi wa Yesu. Nane ndikufunseni kuti koma mudawupeza mwaziwo? Chifukwa siku lina ananena kuti muyenera kusambisidwa ndi mwazi wa Yesu umeneyo. Mwazi wake munayamba mwasambisidwa? Ife ngati mwasambisidwa ndi mwazi umenewu umene akulankhulira Mulungu ku Ekisodo uku, nkoti aliyense amene angoyesedwa kusamba mwaziwu watetezeka. Haleluya! Aliyense amene wangoyerekeza kusamba mwaziwu wagwa mkuchiwombolo, iyeyo wapambana Satana. Yes, number one, aliyense amene angosamba mwaziwu, m'mabanja mwawo mtendere. Amene asamba mwazi umenewu, kuntchito kwa mtendere. Lero lo mavuto ena akupezekawa, mwazi sitinasambi. Ena tazolowera kungosamba madzi aja, ena akugwira ntchito, koma kuti tamverani, mwazi wa Yesu ndi umene ndikukakamiza pano. And Easter yafika dala, pasapezeke wosasamba ndi mwazi. Mwina unali wodula, chifukwa mwina Yesu amakakumana naye okhaokha, mabishopu, marevi, mashehe okhaokha, anthu wamba samapezeka. But kubwera kwace kwa Yesu, ali kubwera kumwaza mwazi kwa munthu wina aliyense akhale wopulumuka. Kumva naye sipano, ndati tione mofulumira mwaziwo tikasambisidwa. Nanena kale, koma ndingonjezera, timapezamo chani? Ekisodo imweyo, chapter 12 verse 13 komanso chapter verse 23, afotokoza kuti timapezamo chipulumutso. Haleluya! Tiye tiwerenge verse 23. "Pakuti Yehova adzapita pakatipo kukantha Aigupto, koma pamene adzaona mwazi pa mphutu pamwamba pambali, Yehova adzapitirira pakhomopo osalowa osawononga alowe pakhomo, osalowa owonongeka." Baibulo likuti pamene mwaziwu waperekedwa, njira yake ina, amene wasambisidwa watetezedwa. Kutetezedwa sikukhala mchalichi ya kudya mgonero utani, koma kukhala mwavala chitetezo. Satana akamabwera, amapeza muli mkati mwa chitetezo, moti amamenya chikopa, amamenya chikhungu. Amayi, matenda amene akubwerawo, chikopa mulibe chokuchinjirizani. Baibulo likuti pamene ibwera nkhondo, pafunika munthu apezedwe ali ndi mwaziwo atapaka pa chimphutu pake. Tiye tibwerekere kuno, sitingakhale ndi ziphuthuzo, tilibe, koma njira ina, ziphuthu zina zili m'matupi mwathu, zili m'mitima mwathu. Tikampasa Yesu kuti apake magazi ake, tatetezeka. Mmafuna ntchito, sindikuyiona, anthu andilodza, mwazi wa Yesu nde yankho. Ineyo nayambira kale kusamba, kusamba ati kusamba kuti mwina anthu andipase moni ndikwatiwe, mpaka lero moni palibe, ndi odi yemwe. Ndi mwazi wa Yesu umene umpanga mzimayi akhale ngati mzimayi, mwazi. Pamene nkhondo ya umbeta ikubwera, ndi Yesu amene amakasintha nkhope yokwiririka, yotupatupa, yomenyewamenyewa. Yesu ndi mwazi wake amayipanga nkhopeyo ikhale inanso. Tere simudzadabwa kuti amene auza kukwatirani tsopano ndi wa m'mudzi momwemo, ndi wa mwaneba, mmakula naye limodzi, koma popeza munali musanasambe mwazi, mamunayo amaona ngati chihohoho, komanso mkazi yomaona ngati chihehehe, kotero kuti panalibe nthawi yoti mukhoza kusirirana mpaka mwazi utaperekedwa, mwazi utasambisidwa. Mkazi amaoneka monga mmene anabadwira, mamuna aonekanso monga mmene anabadwira, wokongola kandi beautiful, handsome. Mwavutika kuzola mafuta, mwavutika kuzikolopa, mwavutika kusamba, kuyendayenda kumasozi, mankhwala zina ndezakuotchaninso kunkhopeko, mumaoneka ngati alubino pang'ono, cholinga muoneke bwino. Tamverani, ndi mwazi wa Yesu umene uli ndi mphamvu yoteteza kuyipa konse kwa mzimayi kuti kuchoke. Yesu, aleluya! Ndaululatu. Ngati zina zinthu zikuvuta, musade nkhawa. Yesu amene tikumkumbukira kuti akufayu akubwera ndi yankho, and akubwera ndi challenge, alibenso mantha koti munkayikire kuti kodi mwina asirizira komweko. Aa, abwera mmene inabwerera korona, abweranso choncho, koma iye akubwera kudzapulumusa pamene korona imabwera kudzapha. Kusiyana kwake kwagona pamenepo. Zipolopolo zimene zili ndi anthu awa nzosiyana. Cha Yesu nchamoyo, cha Yesu chimapereka mtendere, koma cha Satana chimapha. Right, Baibulo likuti mwazi ntchito yake ina ndiyo tipulumusa. Ndibwereze, ngati mwazi palibe, sitipulumuka, sitingathe, chifukwa sima kandi chani kandi za mtundu wanji sizitha kuchosa tchimo. Tipex ya tchimo ni mwazi, Tipex ya tchimo. Ngati Tipex imatha kukafuta zolembedwazo, kufuta nkusaoneka, kuli chinanso chimene chikalemba sizioneka, ndiwo mwazi wa Yesu Khristu. Haleluya! Number 2, 1 Petro chapter 1 verse 18. Tazifunani ine ndikulankhula kuti tisachedwe. 1 Petro chapter 1 verse 18. Tikakhala ndi mwazi wa Yesu, timakhalanso mchiwombolo. Dziko silili mchiwombolo, lili m'mavuto, lili mzipsinjo. Yesu akuti, "Ineyo ndine chiwombolo, ndiwombola anthu amene ali mu msinga." Kuona mmene dziko anthu akuvutikirira, kuona mmene anthu ali kulirira, kuona anthu mmene akuvutikirira, wena mmene ali kumangidwirira, Baibulo likuti amene angatiwombole mwazi wa Yesu. Chifukwa chache akufa dala poyera, akufa dala kuti timuone. Cholinga chake akufuna tiwomboledwe ku machimo athu. Kodi mukudziwa tasanduka akaidi ife, akapolo wowumirizidwa kuchita ngakhale zimene sitifuna? Tasandulika akapolo amene mtendere umene ukulankhulidwa m'buku lopatulika ife tilibe. Yesu anabwera kuti adzatiwombole, adzatimasule, ndipo ena ambiri amasulidwa chifukwa chali kuimba nyimbo yotamanda. Nanena kuti 1 Petro chapter cha 1 verse 18 panali mawawa. Baibulo likuti, verse 18 ikuti ndiyambire verse 17: "Ndipo mukamuyitana ngati Atate iye amene aweruza monga mwa ntchito ya yense, wopanda tsankhu, khalani ndi mantha nthawi ya chilekezo chanu, podziwa kuti simunawomboledwa ndi chovunda kapena zofunda, golodi ndi siliva, kusiyana nawo makhalidwe anu achabe ochokera kwa makolo anu, koma ndi mwazi wa mtengo wake wapatali, monga wa mwana wankhosa wopanda chilema ndi wopanda banga, ndiwo mwazi wa Khristu." Mwazi wa Yesu ntchito yake ndi chani china? Ndi kuwombola wanthu m'machimo. Ndiye akunena kuti sawomboledwa mu zinthu za dziko, koma kuwomboledwa mu mphamvu yake Yesu, kuchosa chilichonse chimene chili choyipa. Chifukwa chake Baibulo likuti, podziwa kuti kumasulidwa kwathu sitimasulidwa wamba ndi chilichonse. Aliyense amene angafike nanena kuti ine ndili ndi mmasulo, ndikoza kumasula zakuti, akunamizani. Omasulo alipo mmodzi, ndi Yesu mwana wa Mulungu. Ine ndikoza kukuchizani inuyo, ndili ndi pemphero lokhathamira, ndikangopemphera muchira, akunamizani. Wochiza nthenda ndi mwini wake Yesu, ndipo amachiza nchiyani? Mwazi wake. Now, zina zoti mziziwe nzakuti ena atu sakuchira, ena sakulandira mayankho awo chifukwa chimene akugwiritsa ntchito chidacho. Azibusa wena, mabishopu wena, ndioti akugwiritsa ntchito ine, ine, ine. Now, mukatchula ine nkutchula dzina la Yesu, china chilichonse chimachita mantha, ndipo silichita mantha ndi dzina la inelo ya, koma dzina mnatchula la Yesulo. Mwamwayi nkamalalikira, nkamanena zakumwamba, dzinalo mmatchulabe ngakhale simulikhulupirira. Nawo mudziwe kuti dzinalo nloopsa. Mukangolitchula, ziwanda zimathawa, ziwanda zimabalalika chifukwa mwatchula dzina loopsa. Now, wene timaganiza kuti zodabwisa zikuchitika chifukwa cha zimene ndikuchita panozi, kulumpha aleluya wambiri, emeni, emeni, tamuuzani nzanuyo kuti lero mupulumuka, iyayi, lero mukatamuka. Koma mudziwe nthawi imene zikugwira ntchito munenazo ndi nthawi mukuti mdzina la Yesu. Nthawi imeneyo mpamene zimenezo zima, chifukwa izozo ngakhale mulitchulire poyipa dzina la Yesuzo, izozo zimathawabe pamene inu muli nthawi imene mmatchulira dzinalo kwambiri. Kumakhala ine, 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 ine. Nayo kuti lituluke dzina la Yesu, mpaka nthawi zozizwaso zimabwera mwakanthawi, chifukwa mwini wake mphamvu, wochiza, wopulumusa alutchulidwa mwa ulesi. Ntchito yanu yonseyonso ikhala ya ulesi. Chifukwa chake pano mwayi umene tili nawo tikakhala ndi Yesu kapena tikasambisidwa ndi mwazi wa Yesu, timasinthika. Vesi 18 ndibwerezenso: "Podziwa kuti simunawomboledwa ndi zovunda, golodi ndi siliva, kusiyana nawo makhalidwe anu achabe ochokera kwa makolo anu, koma ndi mwazi wa mtengo wake wapatali, monga wa mwana wankhosa wopanda chilema." Podziwa. kuti tinawomboledwa ndi mwazi wa Yesu. Tsopano nafuna kulimbikitseni, chifukwa wosambisidwa ndi mwaziwo ndi ifeyo. Yesu akumwalira msabata zimene tikupitazi, cholinga chake afuna ife tiwomboledwe ndi mwazi wopanda banga ubwerawo, ulibe milandu, ulibe ngongole. Lero ngongole imakhalapo ungakhale kumanda, nkakatumiza munthu kumanda wopanda khadi yapachaka, maliro amenewo ngokayikisa. Khadi imakafunidwa munthu asanapite kumanda. Abusa akalankhuleko, aliyense wochita ntchito zake simulondola pamenepo ndi mtima watha. Koma Yesu sali choncho. Khadi yotasowa ilipo, koma mkangosambisidwa ndi mwazi, phindu lake mwawomboledwa. Haleluya! Tamverani okondedwa, nthawi ino ndiyoti anthu amawomboledwe, chifukwa zizindikiro zimene mukuzionazi ndizokusimikizirani kuti Yesu ali pakhomo. Inde, ali pakhomo. Musaseweranso iyayi, musacheze iyayi. Yesu ali pa njira kubwera. Now lero sakhale zoti tinachita kale, pakufunika kungosambisidwa ndi mwazi, kumuuza Ambuye Yesu, "Sambiseni ndipo mundipindulire." Chabwino, pa 2 Efeso chapter 1 verse ya 7 ikulankhulanso nkhani ina. Tikakhala ndi mwazi wa Yesu, timakhalanso anthu amene tamasulidwa. Aefeso akutero. Aefeso akulankhula chapter 1 verse ya 7. Tatiyeni tiwerenge limodzi, chapter 1 verse 7, Aefeso chapter 1 verse 7: "Tili ndi maomboledwe mwa mwazi wake, mchikhululukiro cha zochimwa, monga mwa kulemera kwa chisomo chake chimene anatichulukisira ife mu nzeru zonse." Ndiwerengenso verse 7: "Tili ndi maomboledwe mwa mwazi wake, mchikhululuko cha zochimwa zathu." Mwazi umene tikukumbukira posachedwawo, zikomo kuti ngakhale mipingo ina katchuthi kache mudya nawo ndithu, ngakhale mtati simuyenda simutani, koma siku lina mkakhala pa khonde kumati akuti kuli Isita ya Akhirisitu, inuyo muli pa khonde khala mukudya chimanga, mudziwe kuti mukupuma nawo, unless mupite kwinatu. Koma ngati mulipo, tili limodzi m'ma location imo, ndi mwawotcha chimanga nkumati sindiyenda, ndilipo lerolo chifukwa kuti kunjaku kuli Good Friday za Akhirisitu zija, ine sinchita nawo. Munama, zimene munenazo mukuchita kale, chifukwa ni tsiku lake ndithu la Mwana wa Mulungu ali kuzipereka kotheratu, kudzipereka kodula kumene wena tikoza kudzipereka kuyenda pasi kuno ndi kuzomba, kaya kuno ndi kumchinji, koma Yesu sanalole ayende pasi, koma kukhesa mwazi kuti anthu awomboledwe ndi mwazi wopanda banga. Ndikufunseni pano, kodi mudawomboledwa? Ngati simunawomboledwa, ndithudi mvesesani, funsani Ambuye Yesu akuthandizeni nsabata imeneyi. Si sabata yongocheza. Anthu akalankhula za imfa yake, anthu akalankhula za kumnyoza, kumkotopola kukamwa, kumseweresa, kumkoka ndevu, zimenezozo zikhale mafuta moyo wanu. Mutati nawo, mutazuma nawo, iyi chikhale chipulumutso chanu, nchimene Yesu akufuna. Mukakaona akummenya mbama namamfunsa, "Ndani wakumenya?" inuyo chikhale chipulumutso chanu. Mudziwa kuti pali bodza yapa, ali kula akungonamiza kapena ali kungonzuza mbuye wanga. Chifukwa cha lero ndinafuna kukuwuzeni, tikakhala ndi Yesu amatiwombola. Haleluya! Tili muzipsinjo zosiyanasiyana zimene lero zikuvuta kuti timasuka bwanji, tichoka bwanji, koma kuti Mulungu wathu ngwabwino. Komanso china chosatira. Yesu mwazi wake umatiphunzitsa chilungamo umene ungofunika ubwere ndithu, anthu asambe mwazi wa Yesu chifukwa ngwa chilungamo. Kodi mukudziwa dziko lapansi lupita ku gahena chifukwa chosowa chilungamo? Anthu ali kuphedwa chifukwa chosowa chilungamo. Anthu ali kuchosedwa zintchito chifukwa chosowa chilungamo. Anthu akukwatirana okhaokha, amuna, abambo, anyamata, asikana, chifukwa chosowa chilungamo. Munthu ali kulanda mkazi wa mzake, mkaziyo nalanda mwamuna wa mzake chifukwa chosowa chilungamo. Angatichosere ndani? Dziko silitha. Lero dziko likuwuzani kuti akazi achuluka, afunika support, azibambo khaya achepa, afunika thandizo. But Yesu akakuwuzani, achuluka asachuluka akaziyo, koma aliyense akhale ndi mkazi mmodzi, finish. Mufune musafune, lerolo nati ndikuwunikireni, Easter tili nayoyi nchofunika kuti inu muwomboledwe nayo, musazachitenso ina chaka chamawa musanamasuke. Ameneyo ndesi Yesuyi. Ambuye akulankhuleni. Mpaka mawa tikumane pomwepo, mdzina la Khristu Yesu, amen. Ndabweranso okondedwa mdzina la Khristu Yesu, ndikulonjerani konse kumene mukundimvako. Chisomo chigwere nonsenu, chifukwa zatheka kuti tikhoza kukhalanso limodzi.